Improvisation suivante. Alors, c'est une mixte. Catégorie libre, par contre, pas de caucus, pas de temps de préparation. Donc 2 joueurs sur scène, un de chaque équipe, et hop. Le thème pour vous, messieurs, c'est parti. Chérie, tu ronfles. Eh oui. Qu'est-ce qui se passe, mon amour? Tu l'as réveillé, tiens. Comment ça, je l'ai réveillé? Je ne comprends pas. Tu l'as réveillé? Parce que tu as fait un peu de bruit, hein? Moi, quand je rentre le soir, je fais attention. Je comprends pas. Mais Je dormais. Justement. Voilà. Ah, c'est bon, il est calme. Bon, je peux retourner dormir? Oui, vas-y, vas-y. Vas-y. Chut. Doucement, doucement. Voilà, hein? Je vais te coucher. Qu'est-ce qu'il a encore à pleurer? Qu'est-ce qu'il a encore à pleurer? Hein? Non mais tu t'entends? Hein? Tu t'entends ronfler comme ça? Tu fais trembler les murs de toute la maison? Nom de Dieu! Ah oui! Tu fais résonner les murs plus fort que 36 tonnes qui passent là! Tu te rends compte? Plus fort qu'une bétonnière, nom de Dieu! Oh là là là! C'est toi qui l'as réveillé, c'est possible. C'est quoi de ta faute? Qu'est-ce que je vais faire, nom de nom? Allez, tiens, prends-le! Viens avec moi. Ah merde! Avec moi, il pleut tout le temps, je comprends pas. Ça va pas être le mien, pourtant. Bon, moi, demain j'ai une réunion super importante à 8 h au boulot, faut que je dorme. Oui, s'en occuper toute la journée. Mais toute la journée. Le lendemain à 8 h. Il est joli, il est mignon. T'as une tranche chez toi? Allez, hein? Je vais pas mettre la crème là. Oh, Quoi? oh là, je l'ai eu moi. Silence en dessous, on n'a pas dormi la nuit, nous! Mais putain, mon employé! Écoute, là c'est la présentation, j'ai la présentation avec les japonais, je peux pas rester. Prends-la, rester. Je peux pas rester. Oh là là. Je vais faire la présentation à ta place. Fais-moi ta cravate. Bon, le plus important avec un japonais, c'est de boire. Plus que lui. Et puis ça se passe très bien, tu signes un contrat à la fin. Bonjour, je suis Madame Dupont, bonjour. Je viens de la place. Oui? Ah oui. Ah oui, là, Ça va? passe, oui. En fait, on a eu des petits signalements, comme quoi qu'il fallait mieux qu'on jette Bon, c'est fini d'accord, moi j'aimerais bien ronfler au moins le matin, merde! Il y a d'ambiance ici, hein? Oui, tout à fait. Ça va, c'est comme ça tout le temps? Non, mais la petite est mélomane, on lui met un peu d'opéra et donc du coup. 30 secondes. Voilà. Et en fait, c'est quoi le souci? Parce que je suis là pour Le vous souci? renseigner aussi. Il y a un problème peut-être dans le couple. Ah non, non, pas dans le couple, c'est le voisin du dessus. Ah, d'accord. Ah non, mais il entend des bruits bizarres, parce qu'il est un peu loufoque, hein, mais toi t'entends du bruit, toi? Non, bah, Vous, tout va bien? Vous tout va bien, le très important. On s'aime, on est très heureux ici, le Bon, alors, c'est un vrai bonheur de la femme. bon, bah, alors vous avez l'air très heureux. Ah oui, Ça fait du bien de voir Oh, des gens comme ah. ça. Vous êtes heureux? Et voilà, c'est ça. C'est pas vrai. Écoutez, café, la danse, mon Dieu. Putain.